Cara efektif mengobati batuk pada balita. Halo, para orang tua. Batuk pada balita terkadang membuat kita khawatir. Namun, jangan khawatir. Ada cara mudah mengatasinya. Banyak istirahat sangat penting. Badan yang lelah membuat sistem imun melemah. Pastikan balita Anda tidur cukup untuk pulih dengan cepat. Pemberian cairan juga sangat penting. Jus buah atau air putih bisa bantu melembabkan tenggorokan dan meredakan batuk. Jadi, pastikan balita Anda terhidrasi dengan baik. Gunakanlah humidifier atau pengatur kelembapan udara. Udara kering bisa memperparah batuk. Pengatur kelembapan udara bisa membuat udara menjadi lembab dan membantu meredakan batuk. Cobalah kasih madu. Madu bisa membantu meredakan batuk. Namun, ingat, madu hanya boleh diberikan untuk balita di atas usia 1 tahun. Jangan lupa, konsultasikan dengan dokter jika batuk tidak kunjung mereda. Kesehatan balita sangat penting, jadi jangan ragu untuk mencari bantuan medis. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga tips-tips ini dapat membantu meredakan batuk pada balita Anda. Sampai jumpa di video selanjutnya.